KNR takutilerpaa tallimanngorneq unnuk Batman, aallakaatitsi ilisaritissoraluit Mary Louise Poulsen Christensen aamma Ujarneq Fleischer. Tallimanngorneq unnuk Batman kiisami aallarteqqippoq. Isiginnaartut malinnaasut maanilu pulaartut tamassi isiginnaarluangaaritsi. Torrassuaq. Taamaappat maaniittugut massakkut isiginnaarluartussat aliikkusersussavagut unnummut tallimanngorneq 13-iat. Kingumut videonik unammisitsivugut, tassa ilissi isiginnaartut videonik nassitsisimasut. Arlaat taakkua arlaat nuannarinerpaasarsi SMS-ikkut taasussaavarsi. Taamaappoq eqqaamallugu. Nalunngilara ilissi ilaqutaasut nassitsinnikut pissangavusi. Naa, uagulernerlunimi taa. Kisianni ilaana takkussaqqaarpoq. Taava eqqaamassavarsi ilaquttassi eqqassiniittoqarfigissavasi. Ai. SMS-ertaqattaarniarasi. GoPro-innanniassu. GoPro imaluunniit 20.000 kroner nalinganut angalaneq. Taakkuingaanniit takutiliivippagut. Eqqaamallugu 3 kroneqarpoq SMS-erneq. Taavalu qulingiluaria SMS-ersinnaatitaavusi. 1717-imut SMS-issuusi allallugu video 1, imaluunniit video 2, video 3, video 4, video 5. Kisianni videolu kisitsillu imminut atassanngillat akunnilernissaa eqqaamalaartassavarsi. SMS-erneq aallartissooq arfineq-pingasut qeqqaqaangerlugu tanneq. Ataaseq. Arfineq-marluk. Sallu. Arfineq-pingasut qeqqaqaangerlugu tanneq arfineq-marluk. SMS-erneq aallartissaaq unissallunilu arfineq-pingasut qaangerlugu tanneq ataaseq. Tada! Takulaariartigu eqqugassat. Hej, sianigalutit. Tallimanngorneq unnuk Batmanimi sapaatip akunnera una hjemmevideoliat qinigaalluni GoPro-innakkavit. Torrassuaq. Allat aamma ilittut pinnassinnaapput. 20.000 kroner nalinganut angalanissarnut pinnassinnaavutit. Piumaguit kisimiillutit ilaqarlutilluunniit sumulluunniit angalasinnaavutit. Tallimanngorneq unnuk Batmanimut nammineq videoliannik nassiussigit. Peqataalluarina. Angalalluarina. Ii. Eqqugassaq tassaana unnummut videonik nassitsisimasut akornanni ilissi taasassarsi, tassa ajugaatitassarsi aana eqqugassaa GoPro videoliuut. Taava aamma aajuna, tassa una maajimi takutitsilerutta kingullerpaamik. Aana eqqugassaq. 20.000 kroner nalinganut angalaneq. Wow. Taamaammat nassitsisussat eqqarsarpusi qanorluunniit. Ai, immaqami nassitsigutta ila. Immaqalia ajugaalluta. Immaqa kammalaatersi maaliallattaarparsi. Qaa, nassitsilaarta. 1717 SMS-erniaritsi. Aamma ilissi pulaartugut. SMS-ersinnaavusi qaa mobiilissi tigoriarlugit. Massakkut. Tassa aamma illuisinnaavoq. SMS-eqattaarniaritsi. Tassa videot tallimat takusussannguliivippagut. SMS-ertut aamma akornanni unnummut makitsisussaavagut tassalu makitaasoq. Tujuluarannattussaavoq allaqqasoq tallimanngorneq unnuk Batman. Iluanaa Ipikujup. Ja. Taava immaqa aamma inerigunik nakkaatitsiffigisinnaalluni taava tujuluara aamma Ipikujulluni. Ila. Ipertusarpugut kisianni taakkua atisat. Ajunngilaq. Ja. Videot takulaariartigit tassa toqqarsinnaasasi. Video siulleq. Ikkungaamila ungasillaarsinnaa. Aamma. Ingerlagit, ingerlagit. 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 Tupaqaanga. Nuan. Mate, ai, nungulerpoq. Video aappaa. Video pingajuat. Ja, uanga nersulaarusuppara. Una unglila. Ja, ja, uanga talliornikuugama. Inoqatigut ataqqillugit. Asallugit. Niaqqul. Video sisamaat. Check. Foraasis. Qa. Ilannguata ajattussavat ila. Aarinaasit. Check ass. Kakka. Video tallimaat. Susoqartoruna Ujarneq? Kingullipajuassaa, uanga ajugaatissagaluarpara. Kia assa? Uanga assaka. Nå, susoqartoq tassa kingulleq? Kingulleruna uanga taanna sivikkia taanna imaat pattagiartoq. Immaqa erinaq naggataarlugu naaruttorlugu immaqa malernaaginnaleraluartoq. Ala. Aamma taanna nukappiaraq erinarsorujooruttorluni qisussuaq sunaana. Tassa siniffiusimassaaq uanga takorloorpara, uanga nammineerlunga filmiliortarnikuugama meeraallunga. Taava apornikuuvunga aamma uanga siniffimmut taamaallunga qitittuusaaruttorlunga siornatigut. Taamaammat misigineqatigivakka illit, nakkartoortukkuluk aakkuluguna. Taava filmilioraangavit susarnikuuit? Tassa tamaasa. Pillukattoorusuusarpunga immaqa amerlanerit takunikuusimassavaat perulaarnikuuninninngaanniit ukua filmiliat. Tassa taamaattukanneq. Qanoq takulaarlutit? Immaqa ullut arlaanni. Ila, neriuppunga. Nå, tallimanngornersuummat tassa nipilersortunik tupilupilupilussuuvunga uanga. Misigineqatigivakkit. Assut. Nipilersortartunik tassa tallimanngornerit tamaasa pulaartoqartarpugut. Unnummullu pulaartugut ukiut pingasut matuma siorna NIP-mi tassa peqatigiiffimmi aqqutigalugu naapissimapput. Tassanngaanniillu marluullutik nipilersoqatigiittalersimallutik. Tusagassagut atortussaavaat erinaq nammineq taalliarisimasaat sululik kisianni castingikkut erinniarisimavaat. Tassa, tassaappullu Tukummeq, Siiva aammalu Tukummeq. Tusarnaarluarniarisigit. Siiva Tukummerlu sululik. Inunnguaq malugiuk. Saneqqaartuarputit sernigineqarlutit. Imminut naalaaruit. Inuunerup inngerutaa tusassavat ingerpalaaq. Qamuuna naanertut sakkortungaartoq angariartulereerpoq. Inuuneq atukkat qaammalereerpoq asanninnerup aqqani. Qamuuna naanertut annernangaartoq angariartulereerpoq. Inuuneq atukkat qaammalereerpoq asanninnerup aqqani. Annuan. Qujanarujussuaq. Siiva takummers. Aija. Aija, aija. Immaqa kuerorsinnaagaluarpoq. Ilaa nuan, saqqorna. Ai. Tusarniinneruvugut. Imaat, massakkut nunatsinni isiginnaartut amerlasoorujussuupput nungularput taanna. Pulaartullu qujanaq maaniikkassi. Taava eqqaarusuppara. Aatsaat snappi takuakku. Taava snappertoq. Illit? Nukakkulu K. Nukakkulu K snap. Aa, illit. Uu, illit. Isarussilik. Isarussilik, taavalu utertialik. Taava isiginnaarluassaasi. Qujanaq isiginnaarsimagavit kammalaatinnut. Allallu tamaavissi, illit sofamiittutit takuakkit. Ilissi. Kisianni tassa eqqaalaarusullunga taanna. Snappertarsinnaavusi suli uagutsinnut. Takusarumaarpagut aamma akisarumaarpugut. Taanna suna snappi? Snappi tassa immaqa eqqaalaarsinnaavara asumatut aana iPhone. Taava adresseqarpugut unnuk Batman. Assiliiviuvoq oqaannaraanni. Soorlu imminut assilisinnaavugut. Taava nassakkunitsigut arlaata snappimik. Taava takusinnaavarput taamaallaat sekundit aalajangersimasut takusinnaavarput. Sekundit nunguppata asseq takoqqissinnaajunnaassaaq. Taava tuavin, tuavin atuapallallugu. Allaqqasoqarpat. Ja. Suu. Tassa imaattoq suleqatigut illoqarfiup qeqqani illartitsilaavissorsimapput aasiit. Imaluunniit tatamitsitsilaavissorsimapput immaqa. Taamatut oqaannarani pitsaanerusassaaq. Ila, takulaassavarput. Naluaat maani. Taama tassa. Tassa assigiinngitsut atorlugit ullumikkut attaveqatigiittarneq pisalernikuuvoq tassa internettikkut. Uagut Facebookitta saniatigut Snapchateqarpugut, tassa aatsaannguaraasiit Snapchatertorpassuupput. Atagu una immaqa takutilaartuugukku. Atagu fastertilaarlugu imaattua. Aana aatsaat snappertoq. Assilisimagaatigut. Assilisimagaatigut fjernsyniminngaanniit, uagut isiginnaartitsisugut. Yes, torrak aamma allanik peqarpoq, qujanarsuaq isiginnaartut. Nuanneqaasi. Snapperunnaarlusi videokka nassiunneqarsimasut, qaa SMS-erniaritsi 17-imut. SMS. Takuuk ai, 20.000 kroner nalinganut angalaneq. Snappersinnaavusi nunamiillumi. Aa, Miami-miippugut. Miami, Florida-lukaluupput. Arlaalluunniit, tassa eqquisinnaavusi taamatut. Marsilaarnikuuvugut ila Snapchat-inik nassiussisimasut aamma. Taava. Allat. Ilissi snappernikuuvugut, qujanarsuaq. Sinnera uani filmeqarami takutitassatsinni oqaatigissavagut, sinneri oqaasissagut. Taamaappat takulaartigit snappernikut. Unnuk Batman ujaannassavat, snappeqaruit, snappeqatigisinnaavatsigut. Aakkua uagutsinnut snappertartut. Takulaartigit. Malik Kanaa nipilersorsimalluni millionær. Oqaaseq nuannarisara. Unnuk Batman. Nalunnga torrallassimavarsi. Yes, haha. Ujarneq rocks. Kæmpe dilemma. Reply, Morningsnap. Ajorpaat! Tailing. Mamaruna. Paat. Nungoriikkatak. Takkak. Una mamaq naatileq. Teknologi i dag. Life is good, happy me. Prinsessimut aniileq, minus 16 grader. Snapperusukkuit. Atsiu. Snappersiaris qujanarujussuaq. Taamaammat snappeqattaarusukkussi akisarumaarpassi. Qujanarujussuarlu. Qujanarnaasarassi. Ajunngikkisi. Bye. Tassa SMS-ersinnaaneq naammassisussaavoq, arfineq-pingasut qaangerlugu taanna ataaseq. Qaa isiginnaartamassi SMS-eqattaarniaritsi 1717-imut videot torraginerpaasarsi, quiaginerpaasarsi immaqaluunniit tassa. Ajugaatikkusutarsi. Eqqaamassivarsi taakku 1000 kroner nalinganut tusasseq, iPhone 6-eq, taavalu 64 gigabyte-imik imaqarsinnaalluni. Asserpassuit filmiliarpassuillu. Takulaariartigit taakkua videot nassiunneqarsimasut. Video siulleq. Ikkungaamila ungasilluarsinnaava? Aami. Ingerlagit, ingerlagit. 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 Kaatupaqaanga, nuan. Mate, ai, nungulerpoq. Video aappaat. Video pingajuat. Ja, uanga nersulaarusuppara. Una unngilaq. Uha. Ja, ja, uanga talliornikuugama inoqatigut ataqqillugit asallugit. Niaqor. Video sisamaat. Check. Foraasis. Qa. Ilannguata ajattussavat ila. Aarinaasit. Check ass. Kakka. Video tallimaat. Ii, nuann' video nassiussisimasuppajuit nuannit. Isumaga massakkut paappoq. Isumaqarpunga aamma tre torrattoq. Aamma itsi taanna nanorsuarmi taakku qannik. Ulorianaaq. Ai. Assut. Uhatata. Naa. Uummaamaalua tusarpiusukti. Suun. Unnia mobileq. iPhone 6. Una. 84 gigabyte. 1000 kroner nalinga. Uu, taamaammat SMS-erluarniarit, ukorsi, ai. 1000 kroner nalinganut tusasseq, assa. Mobilerlu nutaaq. Mobili nutaaq, assa. Immaqaluunniit videomik nassiussisartut akornanni aajuna eqqugassaa billetsip nalinga 20.000 kroner kakkaak. Sumunnassagaluarpit illit? Uanga New Yorkimut suli. New Yorkimi eqqammernikuugama tassa taanna suli nuannarivara. Taakunngassagaluarpunga. Sussagavit? Taakani alakkanngitsoornikuuvugut iluameersumik Madison Square Garden. Nuannaartikkaluarpara taanna. Okay. Taava SMS-ertut aajukua takusinnaavagut tassa kisianni oqarnianngilagut kina siuttuunersoq. Ila, pissanganarnerussaaq. Ajugaasorlu aajuna. Eqqugassaa. GoPro. GoPro. Tassa oqarsinnaavugut pissanganarpoq kina ajugaalernersoq, massakkut isigivarput procentinngorlugu. Uu, naligiittoqarpoq. Taamaappoq. Neriuppunga isiginnaartut ilissi ilaquttasilu isiginnaarluartusi. Nalunngilara ilaquttasi allat aamma oqarfigigisi kajumissaarlugit qaa SMS-ertaqattaarniaritsi. Ajugaaniassaagut. Ujarnera tusaq. Suna? Ullumi tallimanngorneq 13-iat. Fredagen 13-iat. Uu, unnia inuppassuit upperisaraat ajortoqartartoq. Hello. Uu. Videoliartoq takulaaqitsigu. Ila. Imaapputit. Naamik uanga soornianngilanga taamatut oqarnikuunngilanga arlaatigulluunniit. Kina oqaloqatigigakku? Naamik tusarnerlussimassavaa qanorluunniit. Ilumuunngilaq. Ilumuunngiippoq tamanna. Aap. Agunaq. Ja. Ajunngilaq. Aap. Bye. Uummangaamaalua. Oqaluttoqarsimasoq uanga asuulersungagu. Unnuk Batmanimi. Qanoq isilluni. Aa, unniagooq. Unnuk Batmanimi unnilersunga. Ujarneroq asuulermat. Ha? Ha? Nej. Ussing. Matu ima ammala. Aamma tussanngormat tassa. Ima, ima. Uttaartusi. Aa, nå ja. Taamani eqqartorparpummaa taanna. Imaat, sulisimanera bartenderitut. Qanga soraarami? 2012-imi. Taamani nuannaraluarluni kisianni killeqalaarami. Tassami taanna aallarnissaa pillugu qaak utatsinni soorunami ila ugguarput aallartussanngorami taama. Kisianni soorunami ila aamma inuuneq ingerlaqqittarami ila. Ilumummi imaallaat inuuneq ingerlaqqippat. Ilumut taannami una. Qujanarmi. Nå. Marsernerani maalisimalanga. Meeraalluta atungaatsiarnikuuara taanna. Inuusuttuaraallunngalu. Taava taamanikkut kammassuaqeeqqooq. Taamaalisuaannaavippara. Hata! Asuluunniimmi akisaraminga. Dist! Boom! Akitikkaangama imannak oqartuaannavillunga. Ajungi. Taava akisarpanga. Illimmi. Taava imannak akisarpara. Pinngaanniit pigilaaginnariga. Taava qummut qiviarpat. Anaana peqquivaatit. Akisaramingaluunniimmi. Imaapputit. Taamaalitereeraangama. Ii, ingerlallunga. Imaannaasalluni. Qanormaa imaluunniit. Imaluunniit. Naattuppaqaanga. Imaapputit. Ui. Ala. Ala. Naa, nuann. Sunaana tassani pigipput? Tassa kalaallit ilai oqaluttaramik aalajangersimasumik soorlu assersuutigalugu oqalorisariaqarluni. Ippassaq aqqusinnikkut pisullunga. Taava quaakkama napingajalluni. Ilumoorluni. Taava. Immaqaluunniit soorlu tusagarsortoqarsimappat. Uuma tusaq. Taannagooq taamaassimavoq. Uu, tupinnaq. Ukorsiinnguaq takuai, pissangavugut kisianni ilumoortumik ukorsiinnguaq. SMS-ertut suli 3 minutsit kingulliit. Tuavi. Qaa, SMS. Yes. 1717-imut SMS-eqattaarniaritsi video 1, video 2, video 3, video 4, imaluunniit video 5. Arlaat taakkua taallugit. Uu, unniagut takoqqittaaqarigut. Video siulleq. Ikkungaamila ungasilluarsinnaava? Aamma. Ingerlagit, ingerlagit! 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 Kaatupaqaanga! Nuann! Mate, ai, nungulerpoq. Video aappaa. Video pingajuat. Ja, uanga arsulaaruppunga. Una unngilaq. Uha. Ja, ja, uanga taalliornikuugama inoqatigut ataqqillugit asallugit. Niaqor. Video sisamaat. Check. Foraasis. Qaa. Ilannguaq taava ajattassavaat ilaa. Aarinaasit. Check ass. Kakka. Video tallimaat. Hej, sianigalutit. Tallimanngorneq unnuk Batmanimi sapaatip akunnera una hjemmevideoliat qinigaalluni GoPro-innakkavit. Torrassuaq. Allat aamma ilittut pinnassinnaapput. 20.000 kroner nalinganut angalanissarnut pinnassinnaavutit. Piumaguit kisimiillutit ilaqarlutilluunniit sumilluunniit angalasinnaavutit. Tallimanngorneq unnuup Batmanimut nammineq videoliannik nassiussigit. Peqataalluarina. Angalalluarina. Eqqaasinnaavarput una massakkut qeqqeqqissaaq. Ding! SMS-ini unippoq. Ajoqaaq. Tassa. Inissereerpoq. Video taakkua nassiunneqarsimasut kinamit ajugaava? Ila. Ila. Erniinnaq taassavarput. Illit oqaluppatit taakku nassiussisut ilaat. Suu, naatsumik oqaluttualaassavara. Qaqortuminngaanneerpoq. Video nummer 3. Alex erinarsualaarujoortoq. Tassa siniffiumut ataani. Siniffiup ataani pasippoq. Taava qulleq ilivaa tassami siniffiup qaavanut qaannaruttut tassami ataaninngaanniit. Taava erinarsorujoortorluni nammineq sunaaffa sanaava. Alexipajuk pikkoreqaatit. Wow. Nammineq taalliortaravit. Inuusutsigalutit ingerlatiinnaruk. Taavalu Aana Gertha, qujanarsuaq nassikkakku una. Aana Gertha, Aana Gerthaqanngitsuuppat. Suu, Aanamut Gerthap una video nassiussimagaa. Taamaammat Qaqortormiut, aluu. Qujanarsuaq isiginnaarassi. Immaqa nipilersortunik tusaqqilaarutta. Ja. Siiva aamma Tukummeq. Taakkua erinarsorteqqissavagut. Atussavaat Inimiillunga. Eqqarsaatigilerpara inuuneq maani qaangiussortoq. Ulluinnarni atukkagu. Tassanilu naapittakkagu. Suli inuuneq nuannersumik atorluarusuppara. Suli inuuneq nuannersumik inuffigerusuppara. Suli. Qungujuttutit takugaangakkit amuneq immaannersittarparma. Paasisarparami pilluarlutit inuusutit taamaattumik nuannaajummersittarparma. Nuannersut amerlavaat. Inuunermi maani atukkagu. Ulluinnarni inuunerput. Tassanilu naapittakkagu. Nuannersoq nuannerninngortittara. Suli nuna nuannersumik atorluarusuppara. Suli. Asanninnermi misigitittaraangamma pilluammik tunisarparma. Ilasiorlutit inuppalaaleraangavit inuunermik tunisarparma. Ungujullutit qiliartaraangamma nukissannik tunisarparma. Nuannersuut atorlaqaat. Ilaalli aamma paasinanngivittartut. Ulluinnarni atukkagut. Tassanilu naapittakkagut. Suli nuna nuannersoq nuannerninngortittara. Suli nuna nuannersumik atorluarusuppara. Suli. Qujanarsuaq. Nipilersortupagut, qujanarsuaq. Taamaappoq. Aajuku. Aajuna. Tassa unnuk manna SMS-ertoq. Eqquisoq, ajugaasoq. Angaatsiarsimavoq. Uanga torragisaartaaqqaalaarusuppara. Aat. SMS-ertoqarsimavoq, video ataaseq taagorneqarsimavoq. Ima amerlatigisunik, ima torratigisunik. 1985. Yes! Torraruloq Batman. Ja. Taava, ja. Tassa imaappoq illit ajugaasoq. Taalerparput massakkut. Oqaatiginissimavara video 5. Yay! Pilluarit. Pilluarit, Piitakkut, uma. Tassa taanna mikrofonia qimaasoq. Suu, atagu takulaartigu. Piita Pajuk. Ajugaasoq sianerfigivarput. Hallo? Hallo. Hej Peter, Peter una. Hallo, Peter. Hallo Peter. Hallo. Tassa pilluarujussuaq ajugaavutit, oqaloqatigigakkit sunaaffa illisussaasimasoq. Aappi. Suu. Pilluarit. Oi. Sumiippit? Sisimiuni. Sisimiormiu. Jep. Yes. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk video takutitat? Ja. Immiussilluta mikrofoni stativissaarteriaat takussutsigit ukua ippunga. Ima mikrofoni mikkuteriarlugu, pattagissamut takteriarlugu, natsersummut aportillugu. Ja, ja. Taava pikkusussuataaleruttorlunga erinarsugaa naasoq puhunera nakkaara. Ai, tusarnerseruttorlu. Naallualaavissorlugu. Aatsaammi tassa. Naasorlu nakkarluni. Naamammi. Imaallaammi GoPro-innapputit, Peter. Peter, pilluarit. Aajuna, fjernsyn isiginnaarpiuk? Aappi. Tassa apuutiliivippoq. Taamaallutit immaqa uminnga filmiloorumaarputit pattallutit. Aappi. Torrak. Yes. Tallimanngorpoq. Ajunngikkina. Aap. Weekendsorluaanalu. Aappi. Bye bye. Bye. Taava aamma tujuuluaqqamik pinnattoq tassa makitaavorlu. Kutis. Johansi. Ikamioq. Johansi. Ikamiuninngaanniit. Skade. Skade. Johansi Skade. Skade. Ikamiut. Pilluarujussuarit, Ikamiut alai. Taava Sisimiormiut aatsaannguaq Peter eqqaallugu. Kalaallit Nunaat aamma tamaat. Tassa Kalaallit Nunaat tamaat. Ukua oqaloqatigisagut eqqaanerullugit. Okay. Taavalu tamaavisa SMS-ernikut qujanarujussuaq. Snappimullu qujanarujussuaq. Uummaga tamassi SMS oqaannartut tamaat qujanaq. Eqqaamallugu videonik nassiussisinnaavusi tassa tallimanngorneq unnuk Batmanimut. Nalugussiuk sumut Facebookitsinniippoq, tassunga alakkaannassavarsi sumut nassiussissanerlusi. Unnuk qujanarujussuaq isiginnaartut tamassi, tulliani takuss. Aja. Imaapputit. Taamani nuannaraluarluni killeqalerami. Aallartussanngorama taamani. Aamma taamani aallartussanngorama. Aap, suu. Suu, aap. Aallartussanngorama, aallartussanngorama. Tassa aallarniarlunga aalajangerpunga. Taava tassunga kingorna aallarnialerpunga. Aallartussanngorlunga aalajangerpunga. Tassa aallartussanngorpunga. Taava qanoq pivit? Taava poortueraarlunga arnaaterpassuit paariaraarlugit taava oqarpunga qimappassi tamassi uanga aallarnikalerama. What? Oh my. Utsa, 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 utsa. Yes. Takuniaannarlugu. Ja. Check.